Is there anyone who's clapping hands for Jesus? Ask the person next to you. Why Jesus resurrected from death and came back into life? Who is it doing this for? If you say that he's doing this for you, have you received? Have you received? Have you received a new life? Have you received life? Jesus resurrected from death and life. Life and the new life. Receiving life, but that life becomes new because you've also received resurrection. Then you say that because there's a resurrection that happened to you. There's a resurrection that happened to you. You know, sometimes in the Bible, the Bible, the way it puts things, you need to check it closely. That verse that says, if you were raised with him. No. There's a way that doesn't sound well. If you believe that after you believe in him, you have also been raised from death. The reason why I was raised with him. Where was I? But on the other side, before you exist on this earth, you were in God. So you understand that you were raised. You were in God. Yes, Jesus was God on earth. So these two things you must have. Resurrection from death. After you have believed him, you have also been resurrected with him. You came back in you have received the very life that is eternal. Something that was more like life. You had something that was symbolizing life. Amen. So when you believe in Jesus and he resurrected for you, see yourself finding the very life, the life of God in a man. That's why when you were raised with him and received that new life, your possessions have in their own way. That is not the same like the old one. That's what the scriptures say. You confess with your mouth and believe with your heart. Confess with the mouth and believe with your heart. What is it that you confess? You confess this resurrection. You confess this. You believe this. That Jesus and not doing it for himself, but doing it for you. It must be seen in you. Must say to themselves, someone else. You should not be the same. Hold on to this. Must not rush by wearing a uniform, whereas you are still the same. How do uniform rush and churches? Whereas Jesus did not come with his own uniform. What he came for his life and resurrected. So that we who believe we may also receive from him. What is it that the Bible says is dead? The way we think is dead. The way we do things is dead. Who says I confess? Now I'm passing. Your heart. You have a heart, Moses. You have eyes, you have a heart. Your heart, to make it to be straight. Because your heart not standing well with God, you may find what happened to you contradicts your actions. You are born again, yes. Amen.
usifumene isiphiwo You sosindiso receive the gift of salvation njengomakoti. like a bride. Udinga ulungisa inhliziyo You yakho, need to fix your heart. udinga ulungisa ingqondo You need yakho. to fix your mind. Ingqondo yakho Your mind mayihambelane naye, must be aligned with him. inhliziyo yakho Your heart mayihambelane naye. must go together with him. Amen. Kanzi Brethren, xa when sabela ndiphethe come bring what you're saying. xa isithi kuwe When I say to you, ina ndiyakupha here is it, I'm giving it for you. ubomi, Life, ndiyakupha I'm usindiso, giving you salvation for andithi free. kuwe ndikupha ngoba I'm unenhliziyo not saying erayithi, because I'm giving you because of the andithi right mind. ndiyakupha ngoba unengqondo Not erayithi. because of you have a No. good mind. Ndithi No. le nto sisiphiwo This is a gift endikupha sona, that I give you. kodwa bufuna le nto ndikuphe yona But if you want this thing that I give you ihambelane kakuhle nelife to yakho, be aligned with your life, sheka inhliziyo yakho check your heart nengqondo and yakho your mind. ingaphikisani nesiphiwo Not to endikuphe sona. contradict with the gift I'm giving you. Uzawuvele ngoba You will then now, ngoba inhliziyo yakho if your heart nengqondo yakho and your mind, awuyisebenzi you don't work it ihambelane to nam, be aligned with me, uzobona ukusindiswa kwakho, you'll see yourself. uzobona ubomi obutsha You'll see endikunika the bona, new life I gave you. uzobona wena, You'll see yourself. uzobona nencwadi yakho You'll see yebhayibhile, this book. uzobona wena usiya You'll ecaweni, see yourself go kodwa change. mna But me, you awuzondibona, will not see me. awuzobona amandla am, You won't see my power. awuzobona inceba yam, You won't see my mercy. awuzozibona into ezininzi. You won't see a Hayi lot of ngoba things. Not because ufuna ungazifumani, I don't want you to ezi receive. zinto ndifuna uzifumane, I want you to receive these things, kodwa but zithathwa yintliziyo are kum. taken by the So heart. intliziyo yakho, So your heart, xa intliziyo yakho inenqala, when your heart has guilt, inezinto it has things engakwazi that ukuzithatha. it is unable to comprehend. If yakhumbula If you remember, kwimeeting edluleyo in ndithe the kuwe, last meeting I said to you, funeka ibe nguwe you must be the one ngentliziyo by your heart othatha that takes ilizwi the way ulifihle and entliziyweni yakho. hide it in your heart. Okay, nahlala phantsi ndoda, nayo imali, Do you have money? nayo imali esandleni sakho, Money in your hand? angishumayeli ndifake imali epokothweni. I don't preach carrying money in my pocket. Yes, now phakama ndoda, phakama ndoda, Let me stand up. yona uyabona ukhupha kule mali, Where are you taking this money from? ubani oyisephaya, Who put it in the ipokotho eyisepha kanye. pocket that took it there? Okay, so uthixo ukunika ntoni? So God gives you Ilizwi ngohlobo the word like this. limele libanjwa ngubani? Who must keep it? Nguntliziyo. It must be kept by the heart. Le mali ibanjwa ngubani? Who keeps this money? Ngusandla. It is the hand. And nosandla ifihle phi? Then the hand hides it in the pocket. Okay, so come again. Now is that? Intliziyo yakho Now your heart. funeka yenze umsebenzi ofana nalo wenziwa ngubani? The work that is done by the hand. Ngusandla. Uthixo uthi God says, nabu butyebi, here is wealth, nantsi impumelelo, here is prosperity. nantsi into endadala ngayo Here is izinto something I created endenza wena that I ngayo. made you by. Ina Here it is. ifihle Hide it entliziyweni yakho. in your heart. Now asambe ke Now mkhonzi, let's go, brethren. phatha nalaa nto yakho uyiphethe. Take your own drink again. Mhlawumbi ufuna yesibini, mnike You want yesibini, the second one? Eke. Give him. mnike nesibini. Lo mkhonzi yasela lo mkhonzi kakho. Brethren, also Zamkhonzisa, zamkhonzisa. Na umkhonzi ngoku now the brethren now ubambile esandleni is sakhe, holding by the hand. ndimnika le nto, I'm giving it ngenxa bebambile because he's holding this. akwazi ibamba le nto. Cannot hold on to this one. Yebo? So uthixo So God ukunika ilizwi gives you the way enze wena ngalo, He created enze zonke izinto ngalo, created all things by. but elizwi But this way, kumele libanjwe yintoni? Has- Nguntliziyo. hold it Ezi by le the, mali kumele ibanjwe ngusandla, held it by the hand. usandla But the hand into ayibambileyo, is holding on, so akakwazi ibamba le. so he cannot take this one. Na ibeka ngaphezulu ke Now ngoku putting it on top, athi yes, Jesus says, ziyafika iintaka zezulu then the birds of the air zilikhona. come and then take it away. Ngenxaba Because untliziyo yakho the heart ubambe amanqala, is holding on to grudges, ubambe imisindo, holding on to anger, ubambe abantu abangafuniyo, to people who don't izokubambe want. ezinye Your izinto. heart is holding on So to uthixo umntanami ina ngo, Yeah. usindisiwe ngo, Say. uzula ngokutsha ngo, Again. uvukile ekufeni ngo, ina nasi into ezaphumelela, ina mntana. make you prosper. Yeah, Umntana kathixo the child of God onguwe who is you akwazi uyibamba le. cannot hold on to this.
Because God is not jealous. He leaves it right there. Oh, 2 years. And Jesus says, Security, make sure make sure you check what is happening there. Okay. Mamelani ngendlebe nijonga ngamehlo. But yes. Jesus says, ngapha kwalandlu ndoda man, ngapha kwalandlu phuma phandle cheka lamntu ukuba nekhoba ngapha kwalandlu, ngapha kwendlu leya. These guys abamameli bahamba qha. Listen. You see what Jesus does? Akanamona njengawe. He's not jealous like you. Iyalibeka ilizwi. He puts the way. Athi hayi ke. Then says, uyahlupheka uyasokola. If you are in poverty or suffering, ilizwi lami ozophumelela ngalo, ozoba sisikhephi ngalo, uziphilise ngalo, uncede nabanye abantu ngalo. help others also with it. Yeah, it is. Abese sithu And then yes. Jesus says, Indaka zezulu the birds of ziyafika ziyichole they lambeni. come and take that Bathi seed. abafundi The kawusicacisele. disciple says, Wakhuluma explain to us. ngendaka. When you speak about birds, Uthi mamelani. Jesus says, uSathana wenza njalo. the devil does so. Ilizwi The elihlwayeleyo word that is so, balitshona ngaphansi if it komhlaba, is not under the uyafika soul, alisuse he comes khona and takes ukuze the laa word, mntu so that angakholwa. that person does not believe Yes, angakholwa. and does not Khumbula, xa ungakholwa when you don't believe, awuzuba nemisebenzi you won't have works ozoyibona that kaThixo. you will see of God. Yes. So Sathana So usebenza the devil sukholwa. works Uyaba once, you not xa believe, unithi ukholwe because he knows that if kuzoba you can khona believe, imisebenzi there will be works angayifuniyo uma yenzeka that he life. doesn't want to happen in your life. Uyadinga ukukhulula inhliziyo You yakho. need to release your heart. Uyadinga ukukhulula inhliziyo You yakho. need to release your Now, heart. khawushukumise ngapha. Now, Yadingeka. shake like this. Is it needed? Yadingeka. Is it Yadingeka. needed? No. Do you need Okay. it? Okay, let's Lahla. now, throw it Yayibeka away. ngiyayilahla. Are you throwing it away or are you putting it? Ayidingeke. It's not needed. So if uyilahlile So if you throw it away, unakho ukuthini na? you are able now Ufihle phi? to hide Enhliziyweni. in your heart. Na. Elicala lingaphi? Now, this side Libonisa umzimba wakho. is showing your body Ngoba umzimba wakho that your physical, uzaba khona izinto there will be things afuna ugcina wena uzenza. that wants to keep you in doing. Yavana khona. Kodwa But i-chance the chance, zikhona. the archer, If uyalibamba ulifake if enhliziyweni. you hold it and If put it in your uyalifaka heart, enhliziyweni. if you put it in your heart, Uzabona nalento you will esemzimbeni see even this thing in your body, uyibeka le. you will find it putting it down. And then And then, sele uba ngcwele then you are holy ngomoya, by your spirit gqibezela and conclude, nangomzimba. and by the body. Iyaqaphela uba ngubani esigqibele That ngayo. is whom we were concluding Umzimba. with. It's the body. Utata womntwana The father sigqibela ngayo ukujonga into yakhe ibithini into yakhe. is the one we conclude by. Yonke into esenze emzimbeni sigqibela Everything we ngayo. do in the physical body, Banike lo manje. Thatha ilizwi take the weight ngokwakho on your own ulifihle and hide it enhlizweni. in the heart. Sucimba izwi Don't think the way lizawuzifihla will enhlizweni yakho. hide itself in the heart. Umsebenzi wakho It's your duty ukufihla ilizwi to hide enhlizweni. the weight in the heart. Masiye kula mali, iphi la mali? Let's go to that. Where is that money? Ehlobo le mali caba uliphiwe, This kind of money. Hallelujah. Uyayibona le mali. If you see this money, Ayikwazi ukuzithatha it cannot take itself izifake and put itself inside the pocket. kuteyila. Ayikwazi It uzifihla le mali. cannot hide itself. Ayikwazi uzifihla le It mali. cannot hide. So ilizwi likaThixo So the word of God alizozifihla will not hide ngokunokwana. itself. Why uThixo esenza le nto? Why God is Ufuna doing ubona this? wena He wants to see, oba na uyalamkela na, do you accept it? uyalithatha na. Whether you are taking it, Oh. Ufuna ubona wena. Le mali this money, lo mhlekazi this lo mfo man, unento ezininzi acinga uba angazenza le there's mali. many things that he wishes to do with that So money. uba ufuna also ucinge ngolo hlobo, The father also wants you to think like that. ba le mali uyiphiwa ngumama If this ngutata, money you are given by xa your ufuna parents, uyisebenzisa when you want to use, awuhambi uyodlula kuye, you don't go and pass to your parents. awuhambi uyocela You kuye. don't go and request. Nguwe otheni ngo You are the one ozibona who see unelungelo having a lothini right losebenzisa la of mali. using that money.
So nelizwi, So even the way, at once libe kuwe, once it gets to be in nguwe you, are the one onelungelo who has the lolisebenzisa right to use it ebomini bakho in your life. ukutshintsha ubomi bakho, change your life, uphilisa wena, to heal you, ukhulula wena, to deliver you, usondeza wena kuthini, Bring you closer, unceda abanye abantu, to help others. okusalayo ngokulela kabani lelakho. Mayiphinde Let it also. Okay. mshayeli izandla lapho. Clap hands for him. Mamela, Listen. thatha wena ume nawe ngenyawo Take zakho. yourself and stand up. Ulivile ilizwi? Did you hear the word? Uyayikholwa into eliyithethayo Believe what it spoke. uba uyesu That Jesus uluvuko is the resurrection. uvukele wena. Resurrected for you. Yes. Lona balekile That's why it's uba kuloo important ndawo kuyo that where you are, uqalise ukukholwa you ngenhliziyo start yakho. to believe with your heart. Kholwa ngenhliziyo yakho. Believe with your heart. Khona izinto amakholwa There are things believers acinga uba zonke zimele zenziwe think that ngobekwa everything izandla. had to be done by laying of hands. No. Uninzi lezinto uthixo asinika zona Many of the things that God gave us, ufuna He wants ibe zinhliziyo zethu to be our hearts ezikwazi that ukuzithatha, are able to take them, ezikwazi that are ukuzikholelwa. able to believe. Yiyo loo nto funeka uzijonge That's why you must check ukuthi inhliziyo yakho that your heart, ikholelwa entweni. what does it believe? Ngaba ukholelwa Do you believe kwinto erayithi? in something right? Unelungelo lokholelwa You have a right to believe nakweyiphi na into ofuna in ukukholelwa kuyo. anything you want to believe in. And also luxanduva lwakho Also, it's your ukujonga responsibility uba le nto ukholelwa to check kuyo that this thing you're believing in, irayithi na, is it right? iluncedo na ebomini Is bakho, it helpful in your life? iyadingeka na Is it ebomini bakho. needed in your life? Andimnqandi uba ungakholelwa I don't stop you from believing, ngenxa uba uthixo ekuphe ingqondo because God gave you a kumele mind. ibe ngocingayo You ubomi must bakho be uba the one to think, ingaba le nto ndikholwa kuyo is this thing I'm believing in, yinto ekhoyo is it nyhani, something that really yinto exists? inyani Is le. it something true? Zonke izinto All things enikholelwa kuzo that you believe, xa ninozinika ixesha if you lifunde can give ibhayibhile yourself kakuhle, time to read the Bible ungambona well, usathana xa elinganisa. you'll see when the devil is Uthini? imitating God. Ungayibona, You will see it. ungayibona into yenkomo uba ivela You'll kuphi, see the matter of the eqaphela cow. isuka Where does it elizweni. come from? You'll find that it's in Bathi the way. ngoku uthixo wayiyeka Now, God has waxhela owakhe unyana, He slaughtered his own son. kodwa But usathana the devil ukuvala abantu is bangakholwa walking people unyana to the son. ubenza bakholele Makes them ekuqheleni to believe in slaughtering iigusha zabo neebhokhwe their zabo goats and sheep neenkomo and zabo. their cows. Andithi sukholelwa I'm not saying you must not believe. bayiza kunceda, If it's going to help you, ungakholelwa kuyo. you may believe in it. Bayiza kusindisa, It's going to save you, ungakholelwa kuyo. believe in it. Uba uthi iza kuphumelelisa If you say it's going to make you ngapha prosper kuyesu, beyond okay, Jesus, ngawukhabe ukholelwa kuyo. okay, keep on believing in it. Ba uthi izawutshintsha ubomi If bakho you say it's going to change your life ngapha kuyesu, more than Jesus, ngawukhabe ukholelwa kuyo. keep on believing in Ucimba it. izawutshintsha ubomi If you bakho, think it's going to change ngawukhabe your ukholelwa life, kuyo. keep on believing in it. Wonderful man of Who God. says, I hear you, man of God? Ukholelwa entweni? What do you believe in? Ngabe ukholelwa entweni erayithi? Are you believing in the right thing? Ukholelwa entweni? What are you believing in? Ayizonceda ukuze ecaweni It won't help to come to but church ube whereas ungakholwa you don't believe kwilizwi likaThixo. in the word of God. Yiyo libona abantu besezicaweni That's why bengabekanga people phambili ilizwi not likaThixo. placing forward the word of Nxa God bakholelwa kulo, because they don't believe in it. bakholelwa They kootatomkhulu babo, believe in their forefathers nakoomama babo, and their nakoomakhulu babo. and their foremothers. Andithi sukholelwa I don't say that you must not bayiza believe. kunceda kweli If it's going to help you in this one nakwelizayo, and in the next one, ungayithatha. you may take it. Ngoba Because unento ongayaziyo you have something you don't know, okubana that emveni kobo bomi after this life, yintoni elandelayo. what comes next, Awuyazi, you don't know. awuyazi bemveni kobo bomi You yintoni don't know elandelayo. after this Awazi life, what happens next. ngcono Rather, ukholele kulowo you wazi believe ngcono in kunawe, the one who knows lo better than uyazi you. uba yintoni The one who elandelayo. knows what is next. Awazi, You don't know. awumazi notatomkhulu wakho You noba don't uphi even na know kwenzeka ntoni where your kuye. grandfather is and Awumazi. what is happening to him. You don't know. Awuyazi. You don't know. Umqombothi African beer, uselwa nguwe, the one drank by you, phelela kwalapha kuwe. it ends in you.
Whether you see this helping or not, you are the one drinking it. It's drank by you. Xhosa people, African beer is drank by you. What does it give you? Before you continue to believe a lot, check whether this thing is helpful. Don't say, hayi ndikhule ekhaya kusenziwa le nto. my family, they were doing it. Mkhonzi, Hey, brethren, utatomkhulu wakho naye your grandfather unelungelo lahleka has wayengumntu. the right of being misled. Awunyanzelekanga wena ulahleke nxa babona You don't have to babelahlekile. be lost because he was Awunyanzelekanga lost. uzifake ebumnyameni. Put yourself in darkness. Uyaqaphela. If you notice, Nina ngwanigcwele you ezicaweni. now you are all full in Inga darkness. ngexesha lokhokho bakho. Think in the time of your Abe sisecaweni ngohlobo. they come No. to churches like this? No. Lindele nto ngangubo. What are you expecting from them? Akanicingeleni maxhosa. Think for yourselves, Xhosa people. Bungahambi uphike ezilalini You ngoku. can go to the villages Kukho now. inkonzo ezilalini. There's a church Into there. engekho ngaphambili. Something that was not there in the past. Yashunyelwa ezilalini. Into engekho ngaphambili. Something that was not there in the past. So asikwazi ukuthi So we ayekhaya ndikhule kusenziwa le nto. So nam ndazaza So no. I'm also doing this. Ungabuza. If you can ask, If umtatakho even your father, akawazi umnyango lo wasewisile akawazi. even the Zangangeni door kuwo. of the Methodist, he doesn't know where it is. Azangangeni. He never entered it. Laxa inomncamlo zophela Church liphezulu. started as a cross. Zangaye kuyo. He never went there. Yenzeke futhi utatomkhulu wakho kanye If your utatakho. grandfather or your father, Bawekhe wangena umnyango wecawa. if he had entered the door Ngenzeka of the ukuba church, khona inhlansi maybe there would be light enothi dithayi that komani can bakhe. lighten up. So awunolandela So abantu you cannot follow people abangazange bandive. who never heard me. Awunobalandela You can never follow them. Wendifayo. You who hear me, Wendibonisa inyani. the one showing you the truth. Yes. Wendibonisa ubomi. You are the one. Mama akekho apha. Your mother, Tatomkhulu wakho your ukapha. grandfather, Tatomkhulu wakho akekho your apha. little grandfather is. Ake kuwe. It depends Oba on you. ufumana utatomncinci wakho Whether you allow your father abe yihamile to kaSathane be the hammer of the devil yotshabalalisa wena. to make you Emveni koba inyani uyibonile. after you have seen the truth. Xhomekeke kuwe. It depends on you. Awukho lapha You are not khona ukuze nje ube secaweni nje. Ulapha khona ukuze wazi inyani. Inyani othe truth wayazi that you know ekhulula wena. that sets you free. Inyani othe wayazi iyakhulula. It sets you free. Iyakhulula la It nyani. sets you free. Ikhulula kwizinto. It sets you from things Imbaza kunceda. that you thought that I had. Iyakhulula la nyani It la. sets you free. Inyani iyakhulula. The truth sets free. Inyani iyakhulula. Truth sets free. Andithethi lena ukuthi hayi I'm not talking kanti about. ninyanisile. No, I'm. Le ndithetha ninyanisile umntana wakho lo wenze le nto. It's your child. Kanti inyani iyakhulula. That's free, No. no. Asithethi loo nto. We are not talking about that. Sithetha ngobana We are talking the fact that inyani the truth kaThixo of God yiyo is the ekhululayo. one that sets Ungathi free. hayi ndinyanisile. Never say, "Oh, Inyani I'm telling the no. truth." No. Yena seselindema indlela ndemo That's why yim I am inyaniso. the truth. So inyani So iyakhulula. the truth, uYesu iyakhulula. Jesus sets free. Ngoba uYesu Because inyaniso. Jesus is the truth. Mamela, Listen to this. zithini izigqibo zakho What is namhlanje your decision today? malunga novuka kwakho? Igame yakho ngoku. It's your turn now. Lixesha lakho ngoku. It's your time. Xhomekeke kuba It uzophuma depends on apha you whether you will uhamba live nelife efileyo having a life that is dead, uzophuma apha or you live here ube uvukile kufeni. having resurrected from death. Xhomekeke kuwe. It depends on you. Xhomekeke kuba uzophuma You know apha whether you will live here uphuma nobomi living here with life, okanye uzophuma apha or you live here uhamba nokufa kungene nakho. carrying death that you entered here with. Izigqibo zakho Your decisions zibeka wena endaweni are engcono placing you in a better state ebomini. in life. If uyagqiba ngo If you make a decision now, khona apho there is izigqibo zakho zanamhlanje zakubeka khona. where your decisions for today will place you. Wonke umuntu olapha Everyone kumele here uphakamisa isandla, has to lift up their hands. kumele uphakamisa Has isandla, to lift up their hands. kumele avume ngenhliziyo Should yakhe, confess with their heart. kumele amkele ngenhliziyo Should yakhe accept with their heart isipho sovuko the gift of resurrection esenzelwe wena. that was made for you. Wonke umuntu olapha Everyone here kumele avule inhliziyo has yakhe, to open their heart amkele isipho and sobomi, accept the gift of life. isipho The sobomi gift of life esenzelwe wena. that was made for you. Ngeke uphumelele Never will you prosper ungenabomi. without life. Ba awuphumeleli If you don't prosper ngohlobo lofumana in a ubomi, way of receiving life, ngeke uphumelele ngenye indlela. never will you prosper in another way.
so umuntu abakamkele So you need to accept. mayibe ngovula umlomo othi You be inkosi the one to confess and say, Lord, yasamkela isiphonde ke I sona accept the gift that you give me sokuvuka kunye nawe of resurrection sovuko ebomini bami of reason in your life. yes ndabamkela ubomi Yes, I ondike accept the life you gave me. ndiyaxolisa Forgive me ngokungakholwa ixesha for not elide believing for a long time. ndiyaxolisa Forgive me ngongeza endlini yakho for not coming ethandazi to your house. ndiyaxolisa I forgive ngongahambi ngelizwi for not lakho walking according to your will. enzela wena Do that for you kuze kube khona so uvuka that there be a resurrection olenzekayo elifini that happens in your life. ungabe secaweni namhlanje You may be at church today wamkele having accepted uvuka malenzeke elifini lakho resurrection to happen to your life. ngomso ubone yonke into See everything ibifile elifini that lakho was dead uyibone ivukile and you see it having khona resurrected. ukufa There is amaphupha abantu of the dreams, khona ukufa there is death, kwelife yempumelelo the yabantu life of prosperity of others, yes khona ukufa kwento ezininzi death bonke of all things, khona ukufa kwamalungu omzimba death wonke of the parts of the body. aya khona ukufa kwelife yomntu yofunda ife boom The death of a person on the academics, boom ingahambeli indawo and ifile it goes anywhere. xa uvumela uvuko So when you allow the resurrection amalenzeke elifini to happen to your life, awuqondi uba kwaba khona uvuko lento ezininzi don't you understand there will be a resurrection of many things? uyesu akekho nje akafani nawe Jesus is not like you. uyesu akakho selfish Jesus njengawe is not selfish like akathi you. hayi makamkele nje uvuko abe yazi uba inintsi into efileyo ebomini balam in the life of that person. so uzakwenza show So yes he will make ukuthi sure xa bani uvuko oluthatha when indawo resurrection ebomini takes bakho over in your life, uzakwenza show he will make sure uzakubonisa that he will show you uhlobo atsho the ngalo way he says kulaa family in that family. esithi He says, woza come, kholwa believe. uzoyibona niyithetha You will namhlanje see what I'm saying. uzakwenza ubone He uyesu will make you see. uzakwenza uyibone le nto Jesus will make you see this. uzakwenza uyibone le nto He will make you see this. yes mabe khona amazwi athetha nalabo ufuna uthandaza nalabo ufuna uconfessa out andiyazi kodwa konto funeka uyenze There's ngokwakho something you have to do on your own. konto funeka uyenze There's ngokwakho something you have to do on your konto own. funeka uyenze There's ngokwakho something you have to do on mhlawumbi your ufuna own. uguquka You should not just want to repent uze uvuko libe khona so that elifini the resurrection can take mhlawumbi ufuna over. utshintsha Maybe you want maybe change. ufuna uxolisa Maybe you want to konto apologize. funeka uyenzele namhlanje Maybe the awukwazi ubukela You nje cannot just watch. awukwazi You ubukela cannot nje just watch. awukho lapho uzobukela You are not ibhakaniya here to watch Pakania. awulakho lapho uzobukela You are not here i-sundowns to watch no Sundowns. No. no mabe khona eyenzeka elifini akho Something namhlanje happens in your life today. yes vumela kube khona eyenzeka elifini akho Allow that there be something happening in your life. vumela kube khona utshintsho lwenzeka Allow elifini that there akho be change happening to your life. take your time thetha ndazi ufuna uthini na I don't know what you want to ngathi say. wangakuthi yesu ndiyakwamkela namhlanje thetha ngento yakho kule ndawo On kuyo your own where you are. vula umlomo wakho uthethe Open your mouth. ungathandaza You may pray. ungazithoba You may humble yourself. ungamkela uvuko You may accept the resurrection. yes ungathetha ngokwakho You can speak uthi to me namhlanje and say today, uyinkosi yobomi you bam are the Lord of my life. ngatsho kwakule ndawo kuyo They say where you are. izokuzwa kule ndawo They will kuyo hear you where you are. izokuzwa kule ndawo They will kuyo right where you are. izokuzwa kule ndawo kuyo Hear you right where you are. ungatsho ngokwakho You may say so uthi and ndiyaxolisa say, forgive me. bendikade ndingakholwa I used to not believe. bendikade ndingayiqondi I le did not understand. ndiyayibona namhlanje Now I see it ukuthi today. yonke into eyenzileyo And everything uyenzela mna did it for me. ndiyathandaza ngam I pray about myself. ndingaphumi kule ndawo Not to leave. ndingakufumenanga uzalwa ngokutsha Finding people today. ndingakufumenanga ukukhululeka Finding freedom. yes prayer Laza. yes atakados say something ngomlomo wakho right now Say something with your mouth. I'm not sure maybe lisuku lakho lokuqala basendlini It's kathi your first time in the house of ngaba God. kuhle bayi ngaba nguwe kule ndawo kuyo To be where you are. ozithathela izigqibo That make a decision. sokuthi inkosi ndiyakholwa Say, Lord, I believe. inkosi ndiyakholwa Lord, I believe. kholwa ngenhliziyo yami yonke Believe with my whole heart. ngivuma ngomlomo wami Confess with my mouth. wena ngumsindisi wobomi bam You are the Savior. wena ngumkhululi wobomi bam You are the deliverer of my if life. awuyenzanga ngokwakho You le have not done this on your own. uyahlala ubona into ezifilela You efina always see dead things in your life. sufuna I unyanzelwa don't want to be forced. sufuna uyenziswa I ngenkani don't want to be do it by force. sithathele isigqibo ngokwakho Make a decision on your own.
Asikwala basonyanzela wena. Not here to force you. Zithanda zigqibe ngokwakho. Make a decision. Kanti kusalayo usona mhlophe khona. It remains something. Uyakuzibona bebana. You will see. Wangenzanga mpazamo. You did not make a mistake Ngokwamkela uYesu. by accepting Jesus. Zithathe izigqibo ngokwakho mama. Make a decision on your own, mother. Yathatha izigqibo Make ngokwakho. a decision on your own. Ntombazana thatha izigqibo ngokwakho. Girl, make a decision. Ngiyacebisa right now. I advise you. Sigqibo esihle. A good decision Esilungileyo ebomini bakho. that is good for your life. Sokholwa kuYesu. Of believing in Jesus. Khona ukuze uvuko. So that the resurrection, Ubone nawe ebomini bakho. you may see it in your life. Khona ukuze ubone uphuma. So that you can find yourself Izenzo ezishileyo. on the acts that are dead. Bekhona izenzo ezintsha And that there are good deeds. elifini yakho. Yes. Thetha mkhoza mnoshobo ufuna uthini namhlanje. Confess, brethren, I don't know what you But want to khona say, ichance but there's a chance yokuzalwa ngokutsha. of being born Khona again. ichance There's a chance yokufakwa kekufeni. of you resurrecting. Khona ichance There's a chance yofumana ubomi of receiving life that obunaphakade. is eternal. Khona ichance. There is a chance. Isebenzise le chance. Use this chance. Lisebenzise elithuba ini. Use this opportunity. Lisebenzise elithuba ini. Use this opportunity. Lisebenzise elithuba ini. Use this opportunity. Mawuthi receive anointing namhlanje. You say you receive an anointing, Ube umamkela uYesu. having accepted Jesus. Suthwala isimo segwirha. Don't carry the state of a witch Sokurefuse ukwamkela of uYesu. receiving Jesus. Kanti nalapha emagwirheni But among witches, akhona there are witches ahamba ancamele kuYesu. who go and give themselves to Jesus. Nalapha kumaxhwele Even in the traditional healing, akhona abalekela kuYesu. there are those ones who rush to Jesus. Yeah.